Tolla gorí niyol juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 13 tarík Julai 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán Rohingya koumi zoruri hóbor. Foila hóbor ede, maincór zindigi háyat ekkán bekar alekká habosor dóilla. Zendilla alekká habos foila híanor honó kimot no táke. Zodi habos híanor mazé honó hóbor leikké de óile bicí bodda kimot. Ar zodi aró honó sowal juwab leikké de óile yáttu aró bicí kimot. Mogor beggúlun fori baade estemal gorí yían ódode ekkán tissue paper boni zagói, át fusé de héndilla, hóñlot dóla bañdé de héndilla. Yá yó maincór zindigi háyat héndilla, hás gorí Rohingya koumor bútore. Elde der bosór dui bosór óiye de Rohingya koumor somajor bútore endilla hodún hálat soler, ziínoré dekíle, fúnile, zanile, buzíle ajib hálot Rohingya koumor mustokbel mumikalla. Duniyar mocohúr scientist nuclear Indiyar Dhaktor APJ Abdul Kalame duniyar ekkán nosiyot gorí giyé, uggúa koum duniyar ujudottú fúrai zaibólla tinnúa maincé ham goillé ói zagói, uggúa óiye de besa zade midiya, ar uggúa óiye de dhora de dhor manúic koumor bútore sorbara, ar uggúa óiye de muruda gúmzaiya koum, e tin zat kafi. Zendilla ehón Rohingya koumor somajor mazé yó e tin zat óiye de óile kafi Rohingya koum duniyar ujudottú fúrai zaitogói. Hétolla hoiyé de, tuñí zodi ar zonoré tuáñr hotá fúnaibólla, manaibólla soódde óile ekkán torika asé de, yían óiye de tuñí híbar fúno. Zodi tuñí híbar fúnodde óile zorur híbaye yó tuáñr fúnibou. Yían Rohingya koumor somajor mazé 1 paresén foijjonto nái. Hámica ekkán asé de, sirif añár fúni faribá de, añí tuáñrár honókkor no fúinnom. Yían somaji mamalat ók, tonzimot ók, party organization ot ók, ar afosor mazé dui zonor dormiyanot ók. Fottí uggúa maincóttu zani no zani, buzí no buzí, hodún bodda bodda golti ói zagói. Héçe bútore sairgán endilla dhoóñr golti asé de, ekkán óiye de, sada sida cída maincóre honóttot bekuf no buijjó, benosoli nalaek maincóre honóttor mazé akolbon no buijjó, ar katel maincóre honóttor mazé bahádur no buijjó. Yárbaade maldar tuáñgor maincóre honóttor mazé bicí bodda dhoóñr manúic no buijjó. E sairgán goltittú zodi basi faijjó de óile tuñí uggúa mukammal manúic, mogor Rohingya koumor bútore cáyod 1 paresén foijjonto basi no fare e sairgán golti dhoóñr dhoóñr iínottú. Ehón soledde hálot mutabek Rohingya koumor bútore zoldi zoldi raza boni zaibóilla bóliyaré hodún maincóttu bicí duadui ói giyé goi. Rohingyar raza bonibólla yían Rohingyar bútore noiya hotá noó, bicí furana adot, bicí maincóttu háisiyot yían asé, kúaic hían asé, tamanna hían asé. Mogor zehénor mazé wán nái de uá, ze koumor háisiyot nái, duniyar mazé wujud nái, ar ek kora zomin nái, nizor gór nái, hé koum híbar raza boni faida ki? Foóila raza óito mon tákile age hé koum híbare duniyar wujudot aní, zominot tíya gorái, nizor górot gólai di. Tóiyena razar tamanna gorón yían baháduri de, noóile e muruda lawaris koum ibár raza boniyaré faida ki? Héndilla halotot Rohingya koumor bútore hodúne buzí marer tali, ar hodúne no buzí marer, ar hodúne uite kella marer, muiyá marer hoi híkkat marer, ar hodúne fet bóri baade marer, ar hodúne uáiccár mazé marer. Zar zar bote tete húciye hóran ói zargói, uán zorur buzón sa. Tuñí ze húcigán loiyaré duniyar muúntu húci gorór, húci hían honó arek zonoré dhoóñr perecani di, dhoóñr sótma zohóm diyaré hásil goijjó de húci né, yían ekkána goríyaré báfi soónnan bicí zoruri. Motolob, aijjar mehénnot haillar izzot. Duniyar mazé maincé gorí nofaré de bicí duk de hoiekkán ham asé de héçe bútore ekkán ham yíano asé, ziyán ana tukobbor yogóu asé yían. Fohór tukobbor yían eri di fare de bicí bodda ekkán azim ereda loiyaré zodi tuñí ekkán nek bála ereda dilot raikkó de óile, hé ottór mazé tuáñr tukobbor, tuáñr fohór yían eri dibolla asán torika, noóile bicí muckil. Yían gorí fare de híba óiye de duniyar bicí bodda bahádur behétor manúic boni fare de. Duniyar mazé wada hoóde híanor bicí bodda ehemiyot asé. Zendilla wada hoóde hían maincór bodda ekkán pehecán, ar Hákikot wada yíane insánor uore etemad, biccác foida goré. Ar wada fura gorón yían ekkán maincólla bodda húbi, ar yíane zimmadarir izzotoré bicí hotí bicí age boçá. Ar behétor bála maincé honó ottór mazé wada hoóde yíanoré nobáñge, ar etebar biccác híbar ekkán zindigir híssa boni zagói. Sómoctagon buzí faron yían ekkán maincólla kamiyabir bodda rasta. Wada falon gorón maincólla bodda ijjotor sóbob bone. Saiccá hákikote maincór etemad biccácoré aró mozbut goré. Ar zonolloi wafadari goródde óile nizor izzotoré wafadariye boçá. Ehón soledde douror mazé nosíyotottú maincé kessú nocíke, sirif dúkattú cíke dé. Dúkar zoriya maincé sóbok hásol gorí fare dé, hás gorí Ruáingga koumor bútore ehón soledde hálotor uore. Hone hár sáñte hár loiyaré dúkabazi gorér, dúka der, iín beggúlun Ruáingga koume zani fare, siní fare, buzí fare, mogor ekkán cis nái dé yíanor zoriya dúkabaz ókkole dúka di zai faredde. Yían óiye dé Ruáingga koum nize nizor demak loi, nizor sóoc loi, nizor buz loiyaré nosole. Motlob, nize nizor uore etemad biccác noraké, ar zonor uore biccác ekin raké dé tolla fottí baror mazé dúka hái zagói dé. Tolla nosíyot ekkánottú góli ar ekkánottú niyoli zagói. Mogor dúkaye ekkuare dilo demakor mazé buzái dé, mogor wokto notáke. Hétolla golti ekkán goijjó dé híanottú faida gorí faittí, golti hían bicí kimoti bointí. Tuáñttú sairgán ham zorur gorá foribóu. Foóila ek lombóror mazé tuñí golti híanoré bicí dhákottú siní lo, buzí lo. Dui lombóror mazé golti híanoré toslim gorí kobul gorí lo. Tin lombóror mazé híanottú ekkán bodda sebok hásel gorí lo, yárbaade golti híanoré foórai félo. E sairgán ham zodi goijjó dé óile, e golti óigiyoi goi dé yíanottú tuñí bodda ekkán faida gorí faijjó diya. Tolla hándani behétor nosóli maincé honó ottór mazé dustó zodi ducmon boni giyé dé óileyó, honó ottór mazé dúka nodé, dustí ódode kayem raké, fúañijjagiri kayem raké. Aró fúañijjagirir thaimor mazé hoiyé dé hotábattára ducmonor muúntu estemal nogoré, motlob ducmonir mazé estemal nogoré hándani maincé, mogor benosóli behándani maincé nizor moksód fura óibolla beggúnoré dúka di fare, fottí zon loi munafiki gorít fare. Aijjar Ruáingga koumi hóbor yían fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.